calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Neytam kaxsee katabtatam tubu kuyu dagi masasa. 2017 sanatam ministirat micweyak nhar Simalakih gubak daffinak ini sanatal abbihimnih gaxsanam. Abbuk sugtenim dagi masxasa daga difukutu ya arsidagu. 2016 sanatak ministirat micweyak nhar Simalakih amul tacli daffinak ilxabu daffina asakunantik nhar Simalak Cabdulqaadir Kaamil Maxamed miraaxisi ilxabu daffina mango mutu yaabina dadal wagittamaka ya gabutil mandur elle yamci gurrat boositeni nhar Simalaka kulli malakaka gabutil tu elle tamcina mandur gitala ya fikireni malsanam isiri. Mandur gitaka wahan macaani baadhu dadalaka damci eddeye adabanala mandur gitala isaamuk taamita mari dadalke bisum marxu miraytu elle yakke, dadalke bisum marxu miraytu elle yakke yana arxala faddiima to agdek ilxabu bisum marxuke dadalat gaxanam isire tonnah kaaduna taamasinaye. Rasu tabdeh tanna xaalat umanina, rasu tabdeh tanna taamasinake taama ayyuntah yayaacinit gaxanama kinni isirima. Daagulan dabbuk raacinu cishahatan kinni tawa katatinu. Daguk raaci daagu tugaxatiki nhar Simalaka ministirat fuuxal asakuna abeh yaabala iyemi. Manduru wahan yaymaacinimit kaddamtanim cattoysi tuh dadal muhodoyo mango xaddul takkim faddimta president isxessihe maadanam eddetaniye. Asakuna mandur bisuh marxu isaamuk taamita yammari kadda arcuyak duudaha to marihe taama tamcemit rasuk gaddalinu ummattak taama saami edde yanim warse. Mandur waahuna elle tamce gurra kullinum nagaye xubbusah warse. Kullinum nagaye xubbusam warse nhar Simalak Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Tonnah kaaduna tasakuna yellenih yanin daffinala mango taamay abaanan faddinta rasukku kalaanan faddintaamay edde uktaana to arxihi taamasinaya cundaaneyta taama geysiisaanamaya kaaduna gabaldagina kalaanama akke mango xaddul kenik faddimita tantaamumi macarlukin cambaltam aadhowoku sisikuk edde uktaanan faddintaama farrimi xukuumat Sacuuti daffinatin gellitti. Tuu kalah nhar Simalaka yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed isima dabala Amiiral Cawad Al Cayd Al Balaawihi Sacuudiyah andi xuduudulo sacalah yanit yongorwe. To angarawala kaaduna miraytuke mansufan malakin isugtemi kaaduna. Tamma yameteh yan amiirihi nhar Simalaka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed 27 juin mugacsinih yanina bilat kinni kaatyorima kahar xugsuknenaha to cafaydata nhar Simalaka tonnaha miraytuke mansufan malakin kaalih sugtemi kalah kaaduna nhar Simalakak todde xabtamaka yan Najiib Cabdallahi bad ilaalisah tan candi sacalah yan Kolonel Waciis Cumar Boqorre kinni sugtemo. Tamma abtutu gabuti xukuumat Sacuudiya candi gabutiki bad ilaalisah tan candi abtah tan xatuhu galtuh kinni gaxsaha 27 juin bilatke axwasitah abenimo. Kahnargenenaha namma baadhuh calaaqatuh sitalih edde boosten. Asakuna nhar Simalaka Cabdulqaadir miraytuke mansafitte malaka nhar Simalaka Cabdulqaadir Kaamil Maxamedat yongorwenik gamadala taama daffinaha Sacuudiyah irgallih kinni abemiye tamma irga fuuxat Amiiral Cawad Al Cayd Al Balaawi yani kaylih tokkil geytimaka sugtem fayatta ofisiyata Sacuudiyaka kaylih temete kinni angaar walwalal kenik edde yukulsem namma baadhu fanal yan fantaadhaw yaysiisenimi edde tuxdurem bad ilaalisah tan candi sacalah yan Wacays Cumar Boqorre ke mango Sacuudiya miraytuke mansafitte wazaarata taamita Sacuudi bar salixa giilat buusiteni tawkal baddi taama abah yana candi faddimita tudic tuwaytama masuusaanah arxalahaanama malloysiten ilxabu miraytuke mansafitte malaka minaal bad ilaalisah tan candi abaanah yanin xatuhu kul saligada kenika gaxsemiye tonnah kaaduna tokkil amiiqala asakuna keni abenih yanin garayuke Jibuuti dowlatih candilih abaanah yanin taama nabam faatiteh yasokoti. زيارة خفر السواحل والتشاور الأمني، والذي يعطي فرصة لأمن البلدين الشقيقين بصفة عامة، وأمن المنطقة بصفة خاصة. واليومين الماضيين تحدثنا مواضيع. Tama nabam assakat le usun abaanama manguḥatuk girak abaa. التعاون ونتواصل ونتشاور لتعزيز الأمن البحري ولمصلحة البلدين الشقيقين. ونشكركم لزيارتكم العظيمة، وشكرا جزيلا. Kal ḥiggile merraytuk mansafitte Malak Cabdulqaadir Muusa Ḥilmi yemete mari fuḥala behyan yaabat iyemi ini ḥukumata bada ilaalisa tan cande arḥat haytam malisem rasul badak gidda ummaane neefantamaate tikyat sugaanan gida kinniye tuh arḥ daktek wadirillaha aamaanaynik darrucute lemnekkele ḥatneh tuh inki bad ilaalisa tan cande ḥatu ke aban taamah iddigah ciku keenih abtah tan duulatitte Sucuudih eddetan tuh gadda keenih gaḥisna iyye tunnah kaaduna manguḥat dul usun abaanah yanin taama duddaluk abaanah ni badak ḥull haytam inki daḥrisaanah nabam kinni sinni taama faatuluk keeni liḥeenim abaanah iyyema. Rasul duulat taama ke isaamuk taamita marah abaanama yaysiiseenime ḥadafluk asaakuna 60 geyya firma caalam bankih awlaake mandurke maaliya wazaaratah fanalla atikke. Toda feena mandurke maaliya malaake banki saaca gude bankih sacalih fanalla atikke ḥukumat sanat 2011 Nofambur asak 21 caalam bankih maali ḥatu essete girak caalam bankih gude bankiluk isaamuk taamita shirkatittehi taama abak raakte asaakuna subḥi kunuyu ḥatu fayti miliyoonih faranka magoh gabuti ḥukumatah yaḥeenimi firma heenih arḥalkah heen proje aanepi oggoltak gamadala investissement Desembar asak 31 sanat 2021 fakelunu edde taamitaanamat aselon. Tokkel mandurke maaliya malaka yeme Ilyas Muusa Dawwaale yaabeh tawayya heen 60 gey firma duulat arḥal hayte mango maluuli kadda tuddi calle lem cadduyse tama ḥatuluk abaanah yanin taama siisikaaneh arḥ dageleh tuhummaya tawayya investissement rasuke caalamaka aba maraha tayyaarak tanima taybuleyye. Tahat duulat abba Ismaacil Cumar Gelleneh isḥeseh yana gersoy gabuti shirkatittekah dissimtaannahayya tuhutu ummatta rasulu taama edde geelema warse. Mandurke maaliya malakayya tunnah kaaduna taway abaanah yaniinimi aysuk yaysiiseenimit gaḥelonum cadduyse. Caafiyat malak Doktor Jaamac Cilmi Cukiye asaaku isi taamah madabala Sucuudih irgay taama kufne Jabuutil geytimtat yongoruwe tama angaaruwe addal walal keeni kelleyu kulsem namma baaru fanat yani der callaake ittaluk abiti tunnah kaaduna Sucuudih irga ta ayyaamih addata aḥuwaytah tanna diwaawiike daxtar mansafitte kinni edde yaabeenimi tokkeli isiili cađaka malaka gadigahsa kinni Sucuudih irga abeenimihi tunnah kaaduna namma baaru fanat yan callaka siise tama angaarawata mango mas'uulen kinni edde tengelemi caafiyat wazaarata karfi tuddi ḥabta makkaabe yan Doktor Axmad Robli Cabdilleye farmasiike diwaawi madabih direkter Doktor Xasan Cabduraxmaan Cilmiye ina kebri ḥaagida abta madabih direkteratan Muniira Cali kinni. Sucuudiyak temete irga caafiyat malaka tongoruwe gamadal ittin ciko malaka tam Madam Muna Cusmaan Adan kinni edde yongoruwenima Sucuudiyah irgayi ni baadhu taama gufneh temete angaarawa ittin ciko malakat abeeni to angaarawih addala edde yaabeenimi namma baadhu fanat yana callaake tusittaluk abitke kalah kaaduna Sucuudiyah irga isiili cađak gabuti hayyuntay ḥatukak fadhintaha abtan duddaamat sittaluk walaleni tokkel is kaaduna isiili cađaka gadda kinni keenih gaḥisen Sucuudiyah irga abbeheenih yanin mamutke gabuti ḥukumatah aboonwanah yanin ḥatul. Naharsi malakali angaaraw yellenik gamadala Shiinak temeteh tan irga gillaabi dadalah fadhimta ḥatuhu tabselem cadduyse sugte. Tuhuku girak bucure badi kheryati leeke gillaabi wazaarata Gillaabi madabalih 60 gey firma kinnih enimma. Ciina ke Gabuti fanal yam fantaraway raage tama firma Gillaabi taamana gaygersaana mal sitta geenni Xinjiang mandarakat meteh tanna Gillaabi taama alle biiro ni rasulu Gillaabi wagittaamaha kadda ququl akkelemma qaddoysenni. Namma kabukko tengeleh tanna Sucuuti Gillaabi caagiila dadal Gabuti cayyur rakakeyal madab kaha masuusaanama xokke ka tama taama gersu kahaanamat yamatenime kinni tama saxiixiya heeni kuuna sanata elle taamitelunu mul sitta geenna. Doolataka giffitta abbubtik laxtanke nammanum edde tengele sugte daffeena kimalla yobcen iinab madaballa. Mandur massoyna elle takke aboon waanama mandur gitala yasrooroxenima takkim elle wadoon waadoysoonuh gurrala akkuk sugte baritto tama maraha namma yaamihe gide abakka sugeni. Baritto sinaamaha bixise mandurke maaliya wazaarattay wakalih Europa awla luk kinni. Tokkel baritto keenih abakka sugtemi caalamaka temeteh tanna midiwa kinni tokkel elle sugtema todde xabta makkaabi elle sugah tanna Mayramma Xamaadi amulla 2019 kaaduna iinab direkter kinni. Ta baritto deyi uddurulu mango kabukko temete mas'uuleena anficele mangome Jabuuti doolata dadalke boolat koositoonuh feerisehtan maknayih addala kaddamakko elle yay fukkuneenimih gerso elle takkenna kaddam anficele. Kulli ministerik addala taama elle takkuwaytannih caalam araxata elle hayyahayaninna takkeh tanime elle kataatanna elle wadbisoon waaninna baritto akkuk sugte. Barittot sugah yammari keeni haben baritto mandur mas'uuleenihi gadda kinni gaxseenime elle xaboh aben barittohu sumac waraakit kinni keenih ixeenime yo 10 kaaduna tokkel yabtehtan direktrisi tawaya todde xabtah tanna makkaabih tanna Mayramma Xamaadi taway usun abeneh yaninna barittotu bisoh iyyaana nabam edde yastifiideenim kinni ken elle farrintim. Naagatal fannaaneenih yerege nayruh cafaydat loowimak nammayro gide ayyunci carili caadake 10 gabak bixsaanah yanine duyyeh iddigaha. 10 kaaduna daffeena haysteni tama cafaydat islaamay sugeetike waqfi malaakak todde xabta makkaabi Muxamed Xuseen Ducaalih guba kinni tekkema. Tokkel ni baadu fannaaneenke caadat taamumi abah yammari ken kah 10 ken abbah yan Cusbaan Buux Daawa ke iida madabih abba Muxamed Muxamed ke mango Sacuuti kinni edde tengelemi tama cafaydak hadafa ni baadol fannaaneen elle garyaarigeni faddimta arxu kinni daffeenim arxih ni baadol tana gadaba tekkeki gabat taamumi bixsa mara tekkek abaanah yanim taama can daffe keenik baxsiisaananke 10 kaaduna retret caagiiday dayla araxata keeni caanam faddimta arxu kinni kaaduna dawa elle yelleenim. Islanke waqfi malaakak todde xabta makkaabih yaabih iyyemi anu feeruku Islam caagiidake abukuractih malaakaya Muumin Xasan Barre afak kinni yaabah iyyemi feeruka saakunelih tannah tan daffeenata engelih hayteenimih fannaaneenih kull sadegatta kinni gaxsah iyyema. Tokkel kaaduna ni baadol tan fannaaneenih maxa tayse maxa keenih abaanam faddimta arxuk nelleh nan daffeenala amma itteeni nellih kaaduna dawa tengelih hayteenim kull sadegatta geyay nellih 10 kaaduna dawa addala fannaaneenih le garyaarigeni keenih faddimi ittam elleh abaanam faddimtanal sitta luk walalneh toh kaaduna meceketi xabelem akkale kinni iyyema kullunumuh le garyaarigeni ken xakki kaaduna abaanam faddimtaamat sitta luk walalneh kinni iyyem. Gabutike Itopya xidmal administration abbubtih yammari 27 daffeena daxilil edde sugeniki elle xabut maqtin. Tama daffeena Gabuti le cadaka Siraj Cumar Cabdulqaadir yaddam caagiidah malaakak todde xabta makkaabih yanimi raaxise Itopya afaka Girma Temesgenemi raaxise. Side xarasih prefe elle sugteh toh arxihi Inkitino mandarih prefe Maxamed Sheeko, Cali Sabix prefe Maxamed Waabarike Togurri prefe Cabdulmalik Maxamed Bonoyta kinni. Toh ukkalaha gabcasake caskar abbubti edde tengeleh 27 daffeena xidmat racta baadoho abbubtike mas'uuleeni daxilil edde sugeniki tugen mice gurra tekkeh elle cabuh miceemit cabeni dafeenah addala namma baacofanal takketan makkot 9 tirfi caagiidaay binadam umaaneey garciinot yakkeh yanna dulaay namma baacofanala faayda leheemit inki boosteenih dawa micenal tekkeh afke mala inki arcal keenik urubte. Dafeena gaba kaltik lakala Siraj Cumar ke Girma Temesgen yaabeeni Fiiruk Dexil mas'uuleeni dafeena bica bica abtihiyyah kaddam agritte faatiteeni muddi muddi Dexil Prefeya Maxammad Ceeku ta dacalli dafeena namma kabuk inkih eddeyanqaleeni missoose yossoqooteeni. Ta dafeena mici waya takke dafeenay aman caagiidah tekkek gerenti caagiidah tekkek hinnaya xedma namma caral yakke yan tirfi inkih yaabeenim warseeni. Kabutike Itopya fanala racte baacoodal ane waytaamak kul sadefan taaraw yani toho aysuk tayse namma baacoh abboobti gerisah tanna siyaasay tay bulleh inkittiino namma baacoh cicbih faayda inkih eddetanim caddoysin. Tamaca faaydat singilih yammaray siinih daagusnih iyyenim ahaggu barsittallih abbennu. Yey asakku elle geytinnama dexil magaalay inkittiinol yaarigeeniyay. 23 dafeenay, frontalier dafeenay, administrateerat ke responsable yammari eddeyan goruweh namma eddakay, Itopya ke Jabuuti mari inkih geytimahay kulli lecalsal takkehtan dafeenay. Wacdi Jabuutil takkeh, wacdi Cabcale gambil takkeh. Asakku 23 elle geytintah tanimi dexil magaala komiseeri nagay needa yoyseeni. Alcamdulillah, dafeena micenal tekkeh. Neeke Cabca sacolti mangoomit itta geyneh, faddintah tanim itta hoorisak. Numma itta lacuwaka mangoomutu macay cicbi irolle gambik macay iro baaroh abbaake, ken baaroh abbaake ni baaroh abbah fanat yan hiyan toobukinu, nanu gubala teknisiyaanaataka anninnal andawwa, micennah anninnal itta wootiyakah dafeenemi, asakku cicbi kamaana, macay yani hiyan gidbaabinaake ken geytah taniimiki, anninnal dabba cusno iyyaanamahtiyay, wootiyaka macay maacattooti eddene meeteyyalino, itta edde geynellino, walal macay nammay rogireh, alcamdulillah, miceemit cabteehi, wassalaamu calaykum waraxmat. Cayyurra kakkeyat racta Qurcan Gar barri marah ayrol gedahtan kooraanak 19 urri daydulleh tan buraarih marah kenni mekleenim keeni mekleenih yaninimi diifukotu keenih dictanke keenih yaxeenih yanin maco akinnih tama diyuyeh meklah cafaydah bucuretaabah abbayan. Axmed Cali ke Qurcan Garaka idoolaake makaabun elle sugteeh manga gorohtan cato gersaanah edde loobimaka gillaabah faddintah tan duyeke faddinta barrito keenih fukkuneenih yanin cayyurra kakkeh haddal kalahtu barrito gidal kaaduuna ayyumtah edde catoonuhu faddimmi itta makaaduuna abeloonum kinni tama proje baaheh yammari abelim. Soolene bahayenu gadda sini gahesna. Nanu urru gabatiri kil bursa sugne, ses sugne hi, awas, anna yan soolene bahaytenu gadda sini gahesna. Magaala wallah duma dites sugtehi, awa awoditeki, iki atiri kaatat manfacataha urri, iskul elle bartele, elle qutmen elle bartolonuhi. Dites sugte magaala ditek kallay, biso hayya hanma, anum kaddama hablehi. Asakuna Cangaru paanuna baheni. Cangari kaan argenna dites sugte baaroy. Paanuna luk musginay. Uruda lo gabatiri kinnik bari tak sugte. Asakuna alhamdulillah. Paanun. Cawa elle tabid bisimekel kulli biyok kafta butakken gidah gersaanah yan iroora togorriki kulli makaftooti fankinni beenimi tama iroora togorrik randayi cadaylu iribtayi 19 kalafay edorray balco inkih kinni tama catoho. Urudaylu 14 butakken gidaha gersaanamay dibuku cayyurra Togori rakkaakay hinnahi koona rakkaakayal inkih kinni tannah tanim gersanam. Toh inkih kah takkem hawa elle tabitli simeh tanikeli hi tonnah cuduriki tonnah urruwa soonuh kinni tamah gersanam. To wacdina eco kah hen urruke, eco kah hewen awki inki manum mabtay, eco kah hanam faxximtah tubbicik leh gede kaaduna keeni kinnama dayinakay urruy eco keeni haysa. Asaagut mataaday kimal wokkel nooseyamne asaagut kalafay beya ribtay inki ah inneh bahahaytehtan soonten maray fooxat Doktor Jaamac Cilmi Cogte kaggeetimmeh yanenihi kursali gadda keenih gaxisna caafiyat wazaarata kaadunay elle beyaktenalay eco beyak sugay washa siinil tamacay asaa gadda siinih gaxisna. Rabi maysaddaga kinni siinih nabberemmi Ismaacil Muusa Carri kinni rabbasittemmi ussu kaaduna rekreetih edede taama kinni waceh sugemmi rabeh yannu tusuko konsuulu Dire Daawal yan Adam Muusa Carri kaddabba kinni kah sugem. Kaak ractem namma gubunay 10ke inki dayluke 09 kinni kaak ractem kaahi rabeh yalli addunyaka taysi akera kah yaxay kaak raceh yan burarih marah iimaanke sabrih yaragay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abariddaagi amma giditnik yaadeh adacluk ne katattelimih kul sali gadda geyay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.